Tuaj noj ntses na, noj ntses ci lawm. Ib rhais pas xiaus ho ib rhais yog ntses tsov, ho ib rhais yog ntses liaj. Ua yog niam dab laug, koj tsis maj mam. Ho lauj kaub pem no ces leev na, tshuav lais kas leev tsis tau ci. Lauj kaub pem no ces ntses leev. Tus qhib rau nej saib lawm. Ntxim qab tiag tiag. Ub, ci mas kuv mam li noj rau peb sawv daws saib os.